Halo, halo. Di video ini kita akan coba belajar lagu JKT48 yang judulnya Himawari. Kita akan coba, saya sudah memodifikasi kuncinya sedemikian rupa supaya enak dinyanyikan dengan vokal cowok, gitu ya. Kalau aslinya Himawari itu main di nada dasar F untuk refrennya, kan ketinggian tuh kalau buat cowok. Bunga matahari, bunga matahari. Entah kerendahan, entah ketinggian. Untuk itu, gue coba modifikasi menjadi main di A. Ya. Jadi kuncinya akan seputar A, D, E, C minor, Fis minor, D minor. Oke, intronya kita awali dengan E-nya dulu. E kan. Seperti itu E aja. Terus langsung masuk ke refrennya kan tuh. Bunga. Nah, kan lebih enak tuh. Bunga A. Bunga matahari, E, tertiup angin. Lalu cepet D, C mayor, lalu Fis minor, lalu A. Menghadap matahari bertemu dan mekar, gitu. Lalu sama cepatnya D, E, ke langit. Aduh, muntrat. Ke langit biru, yang T, C minor, Fis minor, dia berbatas. Kedua D lagi, tangan direntangkannya. Segitu untuk refren. Kita coba ya. Tanganku direntangkannya. Lalu diulang sama meskipun diterpa derasnya hujan, tanpa menyeka air mata yang jatuh. Yakin bahwa di balik kesedihan kan ada cerahnya. D minor masa depan. Gitu. Nah, kan lebih enak tuh dinyanyiinnya kalau untuk cowok, nggak ketinggian, nggak kerendahan gitu. Hah, masuk ke bait. C kuncinya C. Naiki motor tua G. Gitu. D menara sebagai petunjuk E minor. Diulang sama dekati musim panas. Ku ajak dirimu D kan tahan. Diulang sama di tengah tanjakan landai. Di sana kan mulai terlihat sama kok. Kembang api lah. Benang sangat luas. Itu untuk baitnya. Masuk ke pre-chorus. Aku C, lalu B, lalu E minor. Aku tak apapun G. Gitu. Lalu ke C, ke D. Jika kamu hidup, banyak hal yang terjadi. Oke. Lalu diulang sama kayak tadi. C, B, E minor, G. Lalu F. Saat itu ku dari minor bukit ini. F lagi lalu D nah, seseorang D E masuk ke refren lagi matahari dalam dirimu dan seterusnya gitu kan. Lalu lagunya berulang lagi sama balik lagi nanti akan ke kunci yang sama kayak bait kayak tadi yang udah aku kasih. Pokoknya setelah refren kedua, setelah refren ketiga berarti ya. Setelah refren ketiga dia ada bagian interlude di mana gitar akan bermain solo. Di situ kuncinya adalah D du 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 E du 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 Fis minor du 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 C minor D lagi D minor lalu E sama persis kayak intro banget. Mainkan ada aksennya seperti ikutin nadanya aja. Gitu. Lalu balik ke refren lagi sama. Lalu lagunya habis. Gak gitu susah kan ya, dan jadi enak dinyanyikan. Oke, selamat mencoba.